Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi kita pada video kali ini. Dan pada video kali ini saya ingin kongsikan kepada anda semua tentang 7 platform pemasaran di Facebook. Seperti mana kita tahu, pada hari ini Facebook sangat mengenakan syarat yang sangat-sangat ketat kepada orang yang menjual di Facebook. Jadi pada kesempatan ini saya ingin kongsikan kepada anda 7 platform yang Facebook ada sediakan kepada kita untuk berniaga. Okey, saya teruskan kepada platform yang pertama, iaitu personal Facebook kita. Yang kita login, kita masuk, itu adalah personal Facebook kita. Kita boleh menjual di sana dengan syarat tanpa menggunakan sedikit pun ayat menjual, aku menjual, tanpa sedikit menggunakan simbol-simbol jualan yang mana Facebook boleh tahu kita post sesuatu itu dengan ayat yang sangat menjual, iaitu hard sell. Kita boleh menjual di personal Facebook kita dengan kaedah soft sell, yang mana maksudnya tidak ada ayat yang menjual, tapi sebenarnya kita menjual. Saya bagi satu contoh caranya. Saya menyediakan khidmatan percetakan, tapi saya tidak ada pun dalam penulisan saya tidak sebut satu yang saya menjual, menyediakan perkhidmatan percetakan. Saya mau orang guna perkhidmatan saya tidak gunakan cara yang macam tu, tapi saya gunakan cara saya berkongsi proses-proses ataupun pengalaman-pengalaman saya menyediakan perkhidmatan percetakan. Cara yang begitu sebenarnya mampu menarik orang untuk lebih tahu tentang perkhidmatan kita, atau bahasanya branding diri kita, perniagaan kita itu semakin naik. Begitu, bukan dengan cara terus menjual. Sebab memang di personal Facebook sekarang ini memang sangat tidak dibenarkan oleh Facebook. Boleh jadi kalau kita terlalu kerap kedapatan oleh Facebook kita akan kena ban, kita tidak boleh login lagi, jadi bahaya. Jadi itu antara yang platform yang pertama kita boleh gunakan adalah personal Facebook, tapi dengan cara menggunakan copywriting, storytelling, bercerita tentang khidmatan ataupun produk kita saja. Okey, faham? Seterusnya adalah platform yang kedua adalah Facebook page. Ini adalah yang sangat terkenal, tapi ramai yang tidak mau buat. Kenapa ramai tidak mau buat? Kerana malas mau cari follower. Kelebihan Facebook page ini adalah kita boleh kumpulkan seberapa ramai follower yang kita mahu, berapa yang kita mahu. Dan untuk kumpulkannya itu memang tidak mudah, kerana kita perlu konsisten berkongsi sesuatu yang bermanfaat. Kita selalu mesti berkongsi sesuatu yang orang mahu tahu. Itu cara untuk kita kumpul follower di Facebook page kita. Memang dia perlu masa, kita perlu masa belajar dan terus belajar. Dan kita boleh juga untuk cepat naik, kita boleh korbankan sedikit kos untuk buat iklan yang berbayar. Kelebihan buat iklan berbayar di Facebook page ini, kita punya page akan lebih ramai orang nampak. Jadi bila orang ramai nampak, orang akan like dan follow, begitu. Dan satu lagi kelebihannya adalah kita boleh buat hard sell. Kita boleh terus menjual di Facebook page itu tanpa tapis-tapis ayat jualan lagi macam tadi. Itu antara kelebihannya lah. Okey, seterusnya yang ketiga adalah platform yang Facebook sediakan kepada kita untuk menjual adalah grup Facebook. Seperti mana kita tahu, di dalam Malaysia ini sendiri saja ada beribu-ribu grup Facebook jual beli, dan ada pelbagai yang kita boleh join mengikut kategori bisnes dan khidmatan yang kita sediakan. Walaupun Facebook ni dia tempat yang sosial, tapi kita perlu juga ada adab. Seperti mana kita menjual bukan di media sosial, kita beradab. Di dalam media sosial pun kita lagilah perlu beradab. Sebagai contoh, kita jual makanan dan kita masuk pula grup jual beli kereta, dan kita post kita punya jual beli makanan sana. Jadi dia kurang kena lah, macam tidak beradab lah, tidak menghormati pemilik grup dan juga orang yang berada di dalam grup tersebut. Okey. Jadi grup Facebook ini ada sangat banyak, dan bila kita jual makanan, kita join grup jual makanan di kawasan kita begitu. Dan ianya sangat berkesan kerana walaupun lebih ramai orang yang menjual daripada membeli, tapi kita akan dapat pembeli yang senyap melalui bila kita kerap beriklan di sana. Okey.
Seterusnya adalah Facebook Marketplace. Ini mungkin ramai yang masih tidak tahu. Kelebihan Facebook Marketplace ni, dia macam platform mudah.my. Orang biasa jual barang-barang second hand, barang-barang DIY, dan juga macam-macam lah produk yang baru pun ada orang jual di sana. Dan dia ni macam kedai. Dia kedai, kita boleh letak harga, lokasi, maklumat semua di sana. Dan dia memang bagi saya sangat best lah, sangat berkesan. Kita boleh nampak berapa orang yang tengok iklan kita, berapa orang yang klik tengok gambar yang kita kongsi di sana. Dan cara membeli pun dia terus ke messenger kita, begitu. Lagi satu yang bestnya, Facebook Marketplace ni, dia lebih spesifik lokasi yang dia berikan kepada kita. Sebagai contoh, saya di daerah E, saya menyediakan khidmatan percetakan. Dan ada di daerah E yang mencari khidmatan percetakan, mereka buat pencarian di Facebook. Iklan yang paling dekat atau di daerah yang sama yang akan keluar dulu. Nah, itu antara kelebihannya. Bila kita jual makanan di daerah itu, iklan kita akan sampai dulu bila orang kan di daerah kita yang cari. Itu antara kelebihan Facebook Marketplace. Seterusnya adalah platform yang kelima. Platform yang kelima adalah Facebook Live. Facebook Live ni dia bagi orang yang kebal saja lah yang berani buat. Maksud saya kebal yang berani menonjolkan diri. Tapi kelebihan buat Facebook Live ni, kita mampu menarik trust, kepercayaan orang. Orang akan nampak diri kita, nampak perniagaan kita, nampak produk kita. Dan kelebihannya juga dia mampu menarik follower lebih ramai. Saya selalu tengok orang yang berjual live ni, sebagai contoh jual bundle, dia tarik orang untuk bid harga. Begitu juga dengan orang yang jual produk kosmetik, mereka akan buat live tentang cara-cara makeup gitu dan sebagainya. Dan semua perniagaan boleh kita gunakan platform Facebook Live ni. Sebagai contoh, kita jual makanan. Apa yang kita boleh buat live? Kita boleh buat live cara-cara menyediakan makanan. Yang semasa kita masak tu, kita boleh buat live sekejap untuk bagi tahu orang yang kita jual makanan. Begitu, itu tujuannya. Bukan untuk kita, marketing ni bukan untuk kita menjual, tapi untuk orang tahu apa yang kita jual, begitu. Dan platform yang ke-6 adalah Facebook Video. Seperti mana yang kita tahu, sekarang ni Facebook dia ada platform yang mana kita scroll, video saya yang akan keluar. Dia macam YouTube, tapi bukan YouTube. Dia memang Facebook Video. Kita scroll, mana video yang paling trending pada hari itu yang akan kita naik dulu. Jadi sebagai usahawan, kita perlu rebut peluang ni. Kita mesti buat video tentang kita punya produk, tentang kita punya khidmatan, ataupun tentang diri kita. Jadi daripada mana-mana video yang kita upload di Facebook, boleh jadi akan ada satu yang viral. Tapi nasihat saya, viral juga, biarlah yang viral itu adalah perkara yang bermanfaat, yang baik untuk ditonton oleh semua golongan masyarakat. Jangan buat yang tidak baik pula. Okey, seterusnya yang ketujuh, yang terakhir sekali, platform yang kita boleh gunakan di Facebook untuk tujuan pemasaran dan menjual, yaitu Facebook Status. Facebook Status ni yang berada di atas tu. Bila orang scroll, naik tu, ya kita tekan dia. Dan kelebihannya, Facebook Status ni dia berhubung dengan WhatsApp. WhatsApp yang berhubung dengan Facebook sebenarnya. Bila kita post status di WhatsApp, kita boleh terus hubungkan dengan Facebook Status. Jadi kita ambil peluang ni, kita boleh guna, bilang orang kita boleh guna sudah dua pancing. Bila kita post iklan di WhatsApp, contoh gambar-gambar makanan produk kita, gambar-gambar khidmatan kita atau ayat kita, terus kita hubungkan dengan Facebook. Ya, dalam masa sama kita sudah ada pasang dua umpan. Kebarang kalian membeli itu memang sudah tinggi gitu. Jadi setiap peluang itu kita perlu rebut. Jadi yang cukup itu 7 platform, sangat banyak nih, 7 platform yang Facebook sediakan kepada kita untuk menjual, untuk tujuan pemasaran. Jadi kita sebagai usahawan, kita tidak perlu jadi kreatif untuk langgar peraturan. Kita tukar tulisan lah, tukar ayat lah. Jadi jangan macam kita ni
suka langgar peraturan. Begitu. Jadi biarlah kita fokus ikut peraturan, belajar peraturan, belajar untuk perbaiki kelemahan-kelemahan kita. Karena Facebook sudah sediakan banyak platform nih. Ini 7, mungkin ada lagi yang lebih daripada ini. Jadi kita boleh terus belajar, terutamanya tentang penulisan konten, copywriting yang menarik, gambar yang menarik. Kita boleh belajar perlahan-lahan. Yang paling penting adalah saya ingin kongsikan adalah teruslah patuh pada peraturan yang Facebook telah sediakan. Oke, sekian itu daripada saya pada video kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang baik itu datangnya daripada Allah SWT, yang lemah itu atas kekurangan diri saya sendiri. Sekian, terima kasih.